no tso hauv ntiav ntsis thiab na kub no. Tus no nres nroos hauv tshav na. Tus daj no. Tus liab lawv tseem tab tom qhwv kub, qhwv kub laib ces cab los na. Twb tsis qhwv kub ua ntej mas cab los. Los dej cog rau xwb os, yawg nyuj kub ntev dhau lawm, ob kub xwb kuv xav xyov puas yuav nrau ntev li. Koj tsis chob kuv ces kuv chob koj ces khiav. Npau Nyab Laj raug heev no, tab sis cov los Nplog no tsis raug li lawm. Lawv lub dab lawv muaj siab dhau. Lawv dab zaub lawv muaj siab dhau, tus nyuj nrau nplees. Tsis siab, tsis siab no kuv saib kiag lawm. Saib kiag pem no ntuaj. Leej twg yog qwv xyoob, npab dav. Ob tug no tus dub hnyav tshaj xwm tus ntau. Hnyav tshaj xwm tus ntau. Koj tus ntawd hnyav tshaj. Thiab xwm tus siab dua xwb. Ntsia tej nqaij tej. Tsis loj ntag, tsis loj ntag. Maj nrau tas tas tus no. Nyuj laus muaj paj xov kas. Qhaj xob, tej yog qhaj xob ntug. Nyuj siab los ces. Cab loo los no na. Nrees thiab xwb. Nrau xwb xwb na. Nej yuav tawm, koj tsis raug kuv ces kuv raug koj kiag xwb, nyuj loj li no lawm. Cov nyiaj ntau tshaj koj tus na. Yog thab puag nrau av xwb. Luag siv yog siv yog cas nkuab tag.